Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chala mwamba kumseu uko chala mwamba na iwe watumika chala mwamba DPP woye nikumba mizimu mchikangawa ya chilima ipulika tilipano DPP woye. Your Excellency, your brother Jakufa is 300 meters naye wapulike DPP woye. Peter Mundalika woye. Gertrude Mundalika woye. Jane Ansa woye. Nanga vipi witu Javi Muhango woye. Isetose woye. Na Nelson Njole Nyango Pauli yakwanira mpha Njindi zikuchomene kwa president witu imweso ndimwe the next president wa republic hii, imweso ndimwe president wa DPP Professor Arthur Peter Mundalika nchinzi kumwenererani. Njindi ya first lady ni nyengo waka ya kwana waka a first lady pa 16 Professor Madam Gertrude Mundalika nchinzi kumwenererani. Njindi ya running mate witu amama Dr. Jane Ansa nchinzi kumwenererani. Njindi masekretary general Mose wa Vipani Komaso the regional chair Mzomera Ngwira. That's the spirit, let us work together. Komaso wanyitu imweru ya representing left kwa David Mbewe Njindi zimwenererani. Na tose ma members of National Executive Komaso wena Mpoto wena Mzuzu Njindi zimwenererani. Bwana ina nchito yane ni choko mwauno cha kwamba nukupalirani kuti pala mwaona ndena ndikoti Mpoto ya yoya wanyinu wakawa kuno 10 days wakazingirira kose ukuno muntu walute uku no muntu walute uku no muntu so na kuti no muntu ishakachita akachema fumu 50,000 na mbale ya mpunga 50,000 na mbale ya mpunga penja vote vawatonda ine mwauno ni kumbani oye bwana ni chakuti na imapano to welcome you on behalf of the Blue Alliance. Ise wa afford na DPP tachita strong alliance ya Muiraira. Chifukwa uli ine bwana nane nkanozeka kuti president ni imeko ni ezeko vyose bwana vokumbikira kuti ni imiro president nikapenja kuti ni ime koma ntati naona line ya president amafuno ima 20 wena ufusa awa 10 milioni waitenga kutya uona sabato yanga ni aine tosa choka kwa shumeka inanguta dziko la chibwana
Ndene nati ayi ine nibwerere mbuyo, let me go to my father nikafuse utanipasa advice. Nditabwera kwa inu excellency, munanena kuti tisankhe makomiti akambirane alliance. Kwa ife tinasankha chaired by Morris Munthali, Reverend Mulipeni pano. Kwa inu kunali Dr. Chaponda. Ndipo pesa timanena kuti alliance yathu isakhale ngati obisa ngati atonse alliance. Yomwe tinapwetekeka nayo ina was part of it. Timasainira usiku pakati nutsekera mnyumba kope. Koma iyi ni open alliance, funny alliance yomwe ni demand driven by the people. Ndeni tabwera titaika komiti, makomiti anakambirana zonse. Choyamba chimene anakambirana ni zitukuko zakuno kumpoto pakati ndi kumwera. Koma ine ndingofuna nikambeko 1 minute zitukuko zomwe mnaziyamba kuzisiya, zomwe mupitirize, zomwe nzanga Japi Muhango walankhula pano. Pali Njakwa Livingstone Road, Lumbi Nthalire Chitipa Road. Pali agenda yomwe kadutse mpaka Madise ukatulukira Kulumbi. Pali Mpamba upita kusisa mpaka Mlowe Road. Zonsezi tidakambirana kugwirizana ndiyo ntchito muchite zaka 5 zobwera. Komaso mnamuona na malomba makanga nkhani ya fedolo yomwe ife afford timagonapo 5 billion every constituency. 5 billion every constituency. Nthawi ya inu ngati president bwana kulibe MP azipita kwa parliament ukafusa ambulance. Ndipo pa 5 billion agula ambulance. Pa 5 billion amanga chipatala. Pa 5 billion apanga zitukuko zonse zomwe anthu angafune. Bwana nikuthokozeni kwambiri. Ndiye bwana ine nali mtonsa alliance. Amene tinasainirana tonsa alliance tinali pa anthu 4 bwana. Woyamba osainira anali Chakwera. Pasi pa Chakwera anasainira Joyce Banda. Pamwamba Saulos Chilima. Signature ya pasi nali ine bwana ninasainira. Titasainira na pamene paja panali nkhani zomwe tinagwirizana. Choyamba ni nkhani yodya katatu pa tsiku. Yachiwiri bwana inali nkhani yogula fetereza 4,000 ni kanthu. Yachitatu bwana nkhani tinasainira pamene paja ni 1 million jobs. Ine ntaona zimene zija bwana ninauza Chakwera kuti Amalawi mkapa saizi ine unduna nibe na ntchito koma mkapereka izi andikoti ine mtima wanga zi. Ndiye zuloli mwana woti nchombo sana dule aulankhula kukalonga kuti MCP si uzidziwa nkhani ya 4,000 ni kanthu. Ine lukamba izi ndamene signature yanga ili pamene paja. Iye signature palibe. Lero sizingatheke umambanga blame Chilima amene munthu sangadzira nkhulire. Nkumanena kuti si wowo koma ndi Chilima. Ndipo peza ine nali mboni ya Chilima nimulankhulira. Nimulankhulira. Bibiwe! Bwana nimulankhulire. Chifukwa chani? Bwana anthu yawa asatikumbutse maliro a Chilima. Tinalira ndikudandaula ndege yogwetsa okha nkumambanga so blame. Adakulakwirani chiyani mwana uja msiyeni ause ndi mtendere. Ause ndi mtendere. Nkhani ya 4,000 ndi kanthu siya Chilima.
ngani manager inali collective responsibility amene amalankhulaso kwambiri kuti 4,000 ni kanthu sanali chilima adachakwera. Ndipo peza zavuta zatina wapya nkhwangwa mpini wabwerako ngani yake nana kuti iyayi sinalife ndiwo aliyese akudziwa kuti amene amanena kuti agulisa fetereza 4,000 ni kanthu ni ndani wanu? Siti kumveka nifuna amve. Amene amanena kuti fetereza 4,000 ni kanthu ni ndani? Ni ndani? Taya nkangani hata bwana. Chachiriri nditonena kuti ine nifuna nikupempheni. Ndikupempheni mmalo mwaliyense mmene chilima anafera mchikangawa tikadafusa. Inu mkatenga boma bwana, tifuna commission of inquiry eni osati za fake. Osati za fake. Ayi, ine nalankhula pompano nali ni nsonkhano. Nalela kuti sinazionepo midzi mafumu mukudziwa timakhala limodzi. Iwe akukayikira kuti ndiwe fiti wapha munthu. Sizimatheka iweso nela kuti popeza kuti ndine nikafune sing'anga zafufuze nzogwira. Sizimagwira. Ngati unaphandiwe timakhala pambali. Ena apambali ndi wafufuze. Ndi amene afufuze nkhani iyi ndinu bwana wemba pa 16 apa. Kuti zidaenda bwanji. Sinimafuna kuti ndikambe nkhani iyi tayikamba mokwana. Chifukwa nthawi zinthu zimachitika ine nalipo mpano. Ndimalize chonchi yo excellence. Bwana timu iyi yonse iyi simbwembwa. Ine sinapengepo misala. Ine sinapengepo misala bwana. Ine simasatira mbwembwa. Professor Arthur Peter Mutharika ni katundu. Simasewe. Ndiye wonso nukatenga nzimayi amene malamulo lo anamwera osati masewe. Mai zugani. Katundu wanzimai, katundu mzito, mashini wanzimai. Ine pakana khala kuti mmeneti makambirana nda professor ngani ya running mate. Akana khala kuti angotitolerapo munthu wina ine sinkanavomera. Koma tangodziwa kuti atenga mayi awa ndinauza kuti ine nibwerera mbuyo ndindoli yonse iyayi maini katundu yazayendetsa boma bwinobwino. Ndiye kuno kumpoto msadande ule iyayi pali katundu PhD. Ndimalize akuti nthawi. Ndimalize kuno kumpoto PhD in law. Osati law yake yotengera tumasukulu tanu itiaki. Kwa Amerika, bwana. Ngati pali munthu kwa Amerika naneso dakhala 10 years. Amatiuza kuti kuli Malawi na wake constitutional lawyer. Amene timampanga konzati hivi ni ku Congress. Amanena zapita Mutharika ali hapa. Ndiye apita Mutharika atengaso katundu wina wa malamulo. Anala Attorney General nzima yeka. Supreme Court Judge mayali hapa. Mfuna so chana mara. Sina chimene mfuna nchani. Ndiye pali mwana wanu muno anamwera political science public policy. Fumbi ndi wa mwini. Chinaso chimene mfuna so nchana mara. Palibe. Boma la pita. Boma la pita. Chomweni kupempheni nonse kuno kumpoto. Kuyambira
kothera nyanja ukafika kumbalachanda misuku jenda nkhamenya aliyese windu wa moyo anadzuka sikelo numakwana 5 kg numakula bwinobwino osamwetsa mankhwala achikuda voti pa 16 Peter Munthalikani Jeniasa ziko mukambiri jala mwamba bwana. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.